narodów i państw wschodu i zachodu pod władanie Matki Bożej Ostrobramskiej. Odczytanie aktu zawierzenia. Teraz oddanie narodów dawnej Rzeczpospolitej Korony Polskiej Matce Boskiej. Chodzi o intronizację powszechną nie tylko w rejonie Korony Polskiej, ale w całym świecie. Dla Polski łaskę uznania Jezusa za Króla Polski podczas dzisiejszej wolnej elekcji wyprosiła Matka Boża Królowa Polski. Módlmy się, aby podobną łaskę dla innych krajów wyprosiła Matka Boża Ostrogramska, niewiasta obleczona w słońce i księżyc. No chyba też Matka Boska łaskawa z Lwowa by się przydało. Ona ma również obraz na Wawelu, może to wpłynie pozytywnie. Polakom jako patronka czasów ostatnich. Mamy na to potwierdzenie w orędziach zatwierdzonych przez Kościół. Jan Paweł II wspomina, iż w momencie wyboru na stolicę Piotrową pomyślał o Matce Najświętszej z Ostrej Bramy i także przypisywał uratowanie zamachu 13 maja 1981 roku. I też proponuje na zasadzie dialogu. Pozdrawiamy Cię, Maryjo, niepokala niepoczęta. Przez Boga Ojca przed wiekami wybrana. A teraz nam jako Matka Boża Ostrogramska. Dla obrony przed mocami złego ducha dana. Królowo obojga narodów. Według mnie powinno być Trój Rzeczpospolitej, również terenów Ukrainy i Białorusi. Matko Miłosierdzia. Zabierzamy Cię na nowo Polskę i Litwę. Twojej królewskiej władzy duchowej. Powinno być wszystkie narody dawnej Rzeczpospolitej. Wobec wielu współczesnych zagrożeń. Zwracamy się do Ciebie w nadziei nowej. Rozpędź te burze zgubne ideologie. Prądy i groźne nawały. By serca ludzkie przy Tobie zostały. To chyba prowadzi ten Cyprian Polak. No nie wiem, chyba tak. Bo księża się boją, jak widać. I o łaskę umocnienia wiary w Chrystusa Króla prosimy. Z pokorą oddajemy na przemianę nasze słabości fizyczne. Może jest któryś po cichu inkognito, tylko się nie przyznaje. De facto jest to prywatna inicjatywa ludzi świeckich. Ochrania wszystkie nowe pokolenia. Niech Bóg błogosławi i w odważnych apostołów miłości je przemienia. Niech Bóg błogosławi i w odważnych miłości. Zawierzamy Tobie narody wschodu i zachodu. Te z bliska i z daleka. Bo Twoje serce na wszystkich z tęsknotą czeka. Polecamy Tobie przyszłe dni i noce życia naszego. I to, co będzie tworzyć dalsze losy świata całego. Prowadź nas z chorami anielskimi. Pod Twoim i Twojego Syna królewskim sztandarem. Szczególnym na te czasy drogowskazem i darem. No niestety jest chłodno. Amen. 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 Śpiewamy, uwielbiamy Boga w Trójcy Świętej Jedynego. Na zakończenie siebie Boga wysławiamy. Cię
Tobie, Panu, wieczna chwała. Tobie, Ojca niebios bramy, Ciebie wielbi ziemia cała. Tobie wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiosy, cheruby, serafinowie, chody czyste, pieśni, głosy. Święty, święty nad świętymi, Król zastępów, Król łaskawy, Ciebie niebem wielkim ziemi, majestatu Twojej sławy. W Tobie rzesza, chór proroków pełen chwały, Tobie hołdy nieść pośpiesza, męczenników orszak biały. Wierzący wierzchnią ziemi, zmieni serca ile zdoła, głosy ludu zgodzonymi, wielbi święta pieśń Kościoła. Żonej Ojca chwały, Syna słowo wiekuiste, wszechświat wielbi cały, Królem chwały Tyś, o Chryste. Tyś Ojciec, Syn wieka, świat zbawić swoim zgonem, przyoblukszy się w człowieka, nie wzgardziłeś Panny łonem. Tyś wolność świata, w starej ości dobie i rajskiego kraj żywota otworzyłeś wiernym sobie. Po prawicy siedzisz Boga, ale Ojca, Syn jedyny. Lecz gdy zabrzmi trąba sroga, przyjdziesz sądzić ludzkie czyny. Byś odkupił nas od zbrodni, Twojej drogi Chrystu gawi. Tymi w blaskach mocy, z głębi syfy dziej nam zdrowie. Zbaw, o Panie, lud sieroczy, błogosław dziedzictwo swoje. Po wszystkie lata prowadź niebios obiekamy. My w dzień każdy władco świata imię Twoje wysławiamy. Nie ustanie pieśń, co sławi Twoje czyny. O w dniu onym racz nas, Panie, od wszelakiej ustrzec winy. Na swą litość w życiu całym, tym, co żebrzą Twej opieki, Tobie, Panie, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki. Tobie, Panie, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki. No to chyba koniec uroczystości.